Hello guys, tanawan ninyo, nindot kayo na nakaingani sa inyong uma. Lantir nga giguyod sa motor. Kung nakaingani sa uma guys, simple ug dali ra jud kaayo ang pagtanom. Ninot ani no kay igo ra ka mag-drive sa motor ug magbutang sa mais sa sudlanan. Dili sad siya usik or masayang imong mais kay isa or duwa lang iyang mahulog. Dili na sad siya kinahanglan og taas-taas nga oras nga imong igugol sa uma no. Sa una gani no maabtan pa og pila ka adlaw bago mahuman sa pagtanom. Makatipid sad ta sa gastos para sa atong labor o magkuha lang ta og ting drive isa or duha ka tawo, magpulyanay lang na sila og drive o magbutang sa mais. O tipid sad siya sa gasolina guys. Usahay bitaw dili na nimo kinahanglan pa magbayad og tawo para magtanom kay ikaw na mismo ang magbuhat o maglihok. Video na bro. O mao lang na guys no, salamat sa pagtan-aw o ayaw kalimot sa pag-like o pag-share sa atong video.